Hmo no Nkauj Noog rov qab los pw ces Nkauj Noog twb tuaj tsis tau ib tug dab ntub los li. Cas niag koob ntawd yuav ua lwj ua liam li ntawd, ua rau yus twb paub tsis tau hais tias Nkauj Zoo puas yog yus tus me nyuam los yog Nkauj Zoo yog leej twg tus me nyuam. Ab, xav paub ua luaj li no, tsam no koob twb paub lawm, yog koob tsis kam qhia rau yus ces xyov yus yuav ua li cas yus thiaj paub tau. Yuav mus tom koob lub tsev los mus tsis tau lawm, xyov yuav ua cas li lauj. Txawm hais tias koob yuav tsis pub yus ntsib nws los yeej tsuas xav pom seb nim no es yus tus me nyuam nyob zoo li cas lawm. Kav liam seb cia muaj zoo caij zoo nyoog tso mam li nrhiav lwm txoj hau kev seb puas paub tau xwb lauj. Tom qab ntawd ib lub hlis, ces Zeb kuj tau ib tsab ntawv caw kom mus koom lawv ib lub phov dis. Zeb kuj los coj Nkauj Noog kom Nkauj Noog nrog Zeb thiab niam yau nkawd mus. Nkauj Noog tsis kam mus ces Zeb thiab Nkauj Noog nkawd kuj tau sib cav sib ceg. Thaum nkawd sib sib ceg li no lawm thiab mas niam yau mas zoo zoo siab kawg, txhob txwm los hais lus zoo zoo rau Zeb kom Zeb haj yam cem Nkauj Noog xwb. Nkauj Noog twb tsis kam mus kiag li los txog hnub ntawd Zeb kuj yuav tau ib ce khaub ncaws es nqa los rau Nkauj Noog kom Nkauj Noog cia li hnav es nrog Zeb mus rau tom lub phov dim tod xwb xwb li. Nkauj Noog tsis mus mas yeej tsis tau hlo li. Nkauj Noog txawm ib nyuag cam ob peb los ces Zeb thiaj hais rau Nkauj Noog hais tias, Koj nim xav tias kuv xav xav coj koj mus li no los cas na? Kuv lam ua li no kom koj tau ntsej muag xwb los mas. Kav tsij hnav na, tu koj tus kheej thiab os. Tsis yog hais tias koj yuav ua tus dab dab tuag kom kuv poob ntsej muag na. Nkauj Noog thiaj li hais tias, Kuv twb tsis phim koj, koj pheej yuav coj kuv nrog koj mus dab tsi na? Kuv coj koj tus me niam yau nrog koj mus xwb los mas. Koj nim xav hais tias yog kuv xav xav coj koj mus no, niam yau tsis hais kuv ces kuv yeej tsis coj koj mus li os. Ces neb kuj mus neb xwb los mas, kuv twb tsis tau hais kom koj coj kuv mus ne. Zeb mas mob npau taws kawg li lawm, Zeb txawm tias, Poj niam dab tsi ces yuav mus cam ncauj tag npaum li koj li. Ua ntsuas hais heev na, tsam koj mag ncaws. Nkauj Noog chim chim ces Nkauj Noog txawm teb tias, Ib los los ncaws, ob los los ncaws, phem tag npaum li koj kuv cav tsis tau cheem koj a. Nkauj Noog hais li ntawd xwb ces tub qaug Zeb kiag lawm lauj, ces Zeb txawm hnav qhi yuav los mus rau tom Nkauj Noog. Daddy! Cas lub sij hawm ntawd Ntsa Iab los muab Zeb tuav sab tes. Daddy, txhob ntaus kuv tus mommy os. Ntsa Iab lub suab ua rau Zeb nres kiag, Zeb ntsia los mus rau Ntsa Iab, ces Zeb lub siab kuj ib nyuag tus me me lawm. Nkauj Noog txawm los muab Ntsa Iab tuav kiag es muab Ntsa Iab rub tawm ntawm Zeb. Zeb ntsia Nkauj Noog ib niag plhu hiav nciab ces Zeb thiaj hais rau Nkauj Noog hais tias, 5 moos kuv tuaj tos koj na, koj yuav tsum tiav os. Ces Zeb txawm cia li mus lawm. Zeb tawm plaws rau nraum zoov es kaw lub qhov rooj rau, ces Nkauj Noog mam li los ntsia Ntsa Iab. Ntsa Iab, kuv twb hais rau koj ntau ntau zaus lawm ne, thaum kuv thiab koj tus daddy sib tham kom koj txhob tawm los no ne. Ntsa Iab ntsia ntsia Nkauj Noog, ces Ntsa Iab ob lub kua muag teev kua muag ntshiab si nyob rau hauv. Ntsa Iab thiaj hais tias, Vim kuv tsis xav kom kuv tus daddy ntaus koj lawm os mommy. Nkauj Noog los kuj ua kua muag teev yees, Nkauj Noog thiaj hais tias, Kuv tsis ua cas li os Ntsa Iab, kuv twb hais rau koj ntau ntau zaus lawm ne, kuv tsis xav kom koj pom tej no. Lwm zaus no ces koj tsis txhob tawm los lawm na. Mommy, cas kuv tus daddy thiaj muab koj ntaus ua luaj, nws tsis hlub wb li los? Hlub mas, koj tus daddy hlub koj heev os. No, kuv tus daddy twb tsis hlub kuv es kuv tus mommy. Kuv twb hais rau koj lawm ne, tias koj tus daddy hlub koj heev. Mommy, kuv pom Nkauj Zoo tus daddy hlub Nkauj Zoo, nws twb tsis hlub li kuv tus daddy hlub kuv. Ntsa Iab yog ib niag me nyuam tseem me me kawg, tab sis kua muag txawm siv teev yees lawm. Es Nkauj Zoo tus daddy hlub Nkauj Zoo li cas? Nkauj Noog ob lub kua muag ntws si lawm tiag. Ntsa Iab, tsis txhob ntshaw lwm tus, kuv hlub koj tag kuv lub siab ntsws li no xwb, puas tau txaus? Ntsa Iab ces quaj quaj rau Nkauj Noog, Nkauj Noog thiaj muab Ntsa Iab puag rau xub ntiag. Vim yog Nkauj Noog tsis xav pub kom Zeb rov qab tuaj ua heev heev es yuav ua ib qho kev nyuaj siab rau Ntsa Iab, Nkauj Noog thiaj li npaj Nkauj Noog tus kheej es hnav xub khaub ncaws uas Zeb yuav tuaj yuav ua kom zoo Zeb lub siab. Nkauj Noog muab hnav tau mas Nkauj Noog coj coj xub, lub duav nqia nqia, lub pob tw chom cees. Txawm tias Nkauj Noog yuav pleev khaub peeb me me quav naim xwb los Nkauj Noog zoo zoo nkauj ces Nkauj Noog tseem zoo nkauj yeej Zeb tus niam yau lawm thiab. Thaum Zeb thiab Zeb tus niam yau Kav Lias nkawd tuaj txog ntua es tuaj tos Nkauj Noog, Zeb pom Nkauj Noog ces Zeb ntsia Nkauj Noog nruj nruj kawg, vim tias kuj tseg tau ntev lawm tsis tau pom Nkauj Noog hnav ib ce khaub ncaws zoo nkauj. Nkauj Noog yeej tseem yog tus poj niam uas Zeb nyiam nyiam kawg nkaus thiab ces txawm lub ncauj hais tias ntxub ntxub Nkauj Noog kom niam yau zoo siab los hauv lub nruab siab ces yeej tseem hlub Nkauj Noog thiab. Kav Lias ntsia Zeb ua cas Zeb es nim yuav ntsia Nkauj Noog nruj ua luaj. Kav Lias npau taws ces Kav Lias tib tshum Zeb sab niag tav ua nws Zeb zij kiag. Au, Kav Lias, koj ua dab tsi li ko na? Kav Lias txawm teb Zeb ib niag mob npau taws tias, Mus los mas, tseem yuav sib ntsia ob tsam thiab tseem yuav muaj pes tsawg lub phom dim tos neb na. Zeb txawm rov qab ib nyuag ntsia mus rau Nkauj Noog ces thiaj mam teb rau Kav Lias tias, Mus lawm mas, cas cuag li lauj. Nyob rau hauv lub phom dim mas ib leej niam tsev nim txawj txawj hnav tau ib ce me tiab haib haib kawg, ho ib leej txiv tsev mas nim txawj txawj hnav tau ib ce me xam las kuas zoo nraug tag kev. Zeb coj Nkauj Noog thiab Kav Lias nkawd tuaj tshwm plaws rau hauv lub phom dim xwb ces, o yog txhua leej txhua tus ces nim ntsia lawv npaum nkaus li Zeb yog txiv nraug nab ho Nkauj Noog thiab Kav Lias nkawd yog niam nkauj ntsuab ntag. Cov txiv neej txhua tus mas nim luag zom zaws zoo zoo siab tias Zeb mas yog ib niag txiv neej uas muaj hmoo tshaj plaws, tau niam loj zoo nkauj cob xub ntxiag, tau niam yau kuj tsis dog dig. Li no mas thiaj tsim nyog yug los ua ib tug txiv neej ib zaug hauv lub ntiaj teb no. Tas ntawd xwb ces Kav Lias ua lub niag qhov muag nyaum nyaum tas zas rau Zeb, Kav Lias txawm muab Zeb cab kiag mus lawm. Tseg Nkauj Noog sawv rau ntawd ntev tsawv, ces ib tug niam tsev mam li los coj Nkauj Noog mus pab lawv ua hauj lwm. Zeb tus niam yau ntawd mas nim los coj Zeb mus thoob plaws lub phov dim ua muab muab plhws tias Zeb mas nim hlub nws ib leeg, yuav txhob txwm ua kom khib khib Nkauj Noog xwb ntag. Tab sis Nkauj Noog twb tsis nim khe nkawd li, rau siab ntso mus pab cov niam tsev ua hauj lwm, vim tias lub phov dim no los kuj yog Zeb lawv ib co kwv tij ua thiab. Ces cov niam tsev coob coob yeej nav nav thwm Nkauj Noog kawg nkaus, vim muaj noj muaj haus thaum twg ces Nkauj Noog yeej yog Zeb ib tug zoo niam tsev khov kho, tuaj txhawb lawv txhua txhua lub sij hawm. Tsis zoo li Zeb tus niam yau tam sim no es tuaj sawv ntsug xwb yeej tsis ua hauj lwm, tuaj tov tej kwv tij los tuaj li li, twb tsis pub Zeb ua ib yam dab tsi hlo li. Nws tuaj sawv sawv ib nyuag pliag xwb ces twb tsis tau noj mov twb muab Zeb ntswj pob ntseg coj Zeb rov qab mus tsev lawm. Ces Zeb cov kwv tij twb tag tag kev cia siab rau Zeb lawm. Cas zaum deb tsawv rau ntawm ib lub rooj, yog Pob Tsuas thiab Xais nkawd nrog rau nkawd ob tug niam tsev. Twb tau kaum tawm xyoo no lawm ces Xais thiab Pob Tsuas nkawd kuj ib leeg los muaj ib lub neej lawm thiab, kuj los muaj tub muaj ki xwm teb xwm chaw. Tom qab uas Nkauj Noog tuaj yuav Nkauj Noog tus txiv Zeb no rau teb chaws Amelikas lawm, ces tau ib nyuag xyoo tom qab xwb, qhov chaw uas Pob Tsuas lawv nyob ntawd ces lawv yuav muab qhov chaw ntawd kaw. Ces lawv kuj muab tag nrho cov tib neeg uas nyob rau qhov chaw ntawd xa tuaj tag nrho rau teb chaws Amelikas no lawm thiab. Tag nrho lawv sawv daws nrog rau Nkauj Noog niam Nkauj Noog txiv thiab Koob lawv tsev neeg los puav leej tuaj rau teb chaws Amelikas no tag lawm. Ces Nkauj Noog yeej paub lawm hais tias Koob lawv puav leej tau tuaj rau teb chaws Amelikas no tag lawm. Tsuas yog hais tias tsis paub xyov nyias mus nyob nyias rau nyias ib lub nroog twg lawm xwb. Thiab Nkauj Noog los twb los yuav Zeb lawm, ces Nkauj Noog thiaj li tsis noog Koob lawv moo hlo li. Tos luag hais tias ua tib neeg nyob ces nyias nim muaj nyias ib txoj hmoo es nqa saum ntuj los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ces Koob lawv sawv daws kuj tau tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no tag nrho lawm thiab. Xais txawm nqa tau ib khob cawv coj los rau Pob Tsuas, ces Nkauj Noog kuj los ib nyuag vuag ntawm nkawd. Xais pom dheev Nkauj Noog ces Xais ceeb kiag. Txawm tias twb tau kaum tawm xyoo no lawm los Nkauj Noog ces Nkauj Noog yeej tseem zoo Nkauj Noog li qub. Tsuas yog hais tias nim no Nkauj Noog hlob tiav niam lawm, ces Nkauj Noog kuj cob cob xub zoo zoo nkauj mus rau Nkauj Noog ib seem lawm thiab. Xais txawm hais rau Pob Tsuas hais tias, Pob Tsuas, saib tod soj, koj puas paub tus poj niam tod? Pob Tsuas tig loo mus xam, Tus twg na? Tus tod na, tus hnav cev khaub ncaws dub dub tod na, xav xav xim kawg nkaus, tso cov plaub hau npws loo cob cob xub tod na. Pob Tsuas ntsia ntsia ib pliag ces Nkauj Noog thiaj li tig loo los, txawm los faib txiv hmab txiv ntoo rau ib lub rooj. Pob Tsuas pom dheev ces Pob Tsuas kuj ceeb ib yam li Xais ceeb lawm thiab. Xais, es nws puas yog niam ntxawm na? Kuv hais li koj thiab tiag, puas yog na? Pob Tsuas ntsia ntsia lawm ntev loo, Pob Tsuas thiaj hais tias, nyob hauv lub ntiaj teb no, ham tsis muaj ib tug zoo nkaus li niam ntxawm xwb los mas. Xais thiaj tig los ntsia ntsia Pob Tsuas ces Xais thiaj hais tias, es Pob Tsuas, koj puas xav ib yam li kuv xav thiab? Qhov es pes tsawg pes tsawg los koob pheej yuav los nyob rau lub xeev no na. Kuv twb hais tias lub xeev no tsis muaj kwv muaj tij, kwv tij nyob tas rau lwm lub xeev lawm, hlob thiab niam hlob nkawd los kuj nyob rau lwm lub xeev, ua li cas koob pheej yuav los nyob rau lub xeev no? Puas yog nws twb paub li no lawm? Pob Tsuas ntsia ntsia Xais ces Pob Tsuas txawm cia li luag. Wb ruam dhau lawm Xais. Xais cia li luag luag es los zaum rau ntawm lub rooj. Ntev tag npaum li no lawm los cas niam ntxawm tseem zoo nkauj ua luaj li os Pob Tsuas. Tos li nws tsis kam tham koj tus niam hluas li. Xais tus poj niam lub npe hu ua Maiv Kawm. Maiv Kawm pom Xais ntsia ntsia Nkauj Noog, Maiv Kawm thiaj hais rau Xais hais tias, koj mus ntsia luag poj niam dab tsi na? Tsam ib pliag ces lawv muab koj tua. Nws tus txiv ntawd kuv paub zoo heev, phem phem kawg li os. Yog xav tuag lawm no ces mam li ntsia twj ywm na. Xais tsis teb Maiv Kawm tab sis Xais thiab Pob Tsuas nkawd sib ntsia ces nkawd txawm cia li luag luag xwb. Pob Tsuas tus poj niam los kuj tig los ntsia ntsia thiab. Nyob ntev tsawv hauv lub party zoo nkaus li tsis muaj qab laig, ces Nkauj Noog thiaj li tawm los mus rau sab nraud yuav mus siv chav dej. Thaum Nkauj Noog tawm plaws los rau sab nraum no xwb ces txawm muaj ib tug txiv neej los tav Nkauj Noog kev. Tus txiv neej ntawd ntsia mas ntshe yuav tau dej cawv ntau zog lawm. Nkauj Noog thiaj li ntsia ntsia nws ces Nkauj Noog txawm hais tias, hlob, koj ua dab tsi na? Tus hlob ntawd ces txawm yog Zeb tus tij laug ntag. Thaum uas Zeb tos kiag tau Nkauj Noog tuaj rau teb chaws Amelikas no xwb ces Zeb tus tij laug no pom dheev Nkauj Noog mas nyiam nyiam Nkauj Noog kawg nkaus. Nws txawm teb rov qab rau Nkauj Noog ib niag qaug cawv ntsuav tias, a, niam ntxawm, koj yuav mus dab tsi na? Kuv mus siv chav dej xwb os. Los yog li ntawd no ces txhob maj, nrog kuv haus ib khob npias tso. Kuv tsis haus. A, txhob ua li mas niam ntxawm, nrog kuv haus ib khob xwb na. Thov txim, kuv tsis haus. Tus hlob ntawd txawm cia li ncav kiag los es los tuav nkaus Nkauj Noog sab tes. Nkauj Noog ceeb kiag ces Nkauj Noog thiaj li chua ntias Nkauj Noog sab tes es hais rau tus hlob no hais tias, hlob, txawm koj saib tsis taus kuv los koj yuav tsum tau saib kom tau Zeb thiab. Koj yog wb tus hlob, wb saib koj rau lub xam xeeb zoo, koj txhob ua li no ntxiv lawm nawb. Niag hlob ntawd txawm luag tau ib niag ntxim ntxim ntxub tias, niam ntxawm, koj mas ruam dhau lawm. Koj puas paub tias Zeb twb tsis hlub koj hlo li na? Koj mas twb hmoov zoo tshaj plaws li, tseem muaj kuv nyob ib sab ntawm no hlub koj na. Yog koj tsis cia kuv hlub koj thiab, koj mas ruam dhau lawm. Koj tseem yuav tos Zeb txoj kev hlub no los? Nws twb muaj nws niam yau khov kho lawm na, es nws nim yuav khem koj li lawm na. Tshuav kuv lawm xwb os niam ntxawm. Xu siab dhau lawm, Nkauj Noog ntxub ntxub nws, ces Nkauj Noog txawm lug kiag rau tom ib sab es yuav taug kev los mus. Tus hlob ntawd txawm thaiv nkaus, ces Nkauj Noog txawm ceeb nrooj lug kiag rau sab tod dim plaws ntawm tus hlob ntawd es tso sab ntws khiav los mus rau tom hoob nab lawm. Ces tus hlob ntawd txawm luag luag txawm muab kiag nws sab tes uas nws tuav Nkauj Noog sab tes ntawd coj los hnia kiag. Tsw qab tshaj plaws, nws nim yuav heev npaum twg, yeej yuav tau ua kuv poj niam ib hnub xwb mas. Nkauj Noog ces ntshai ntshai kawg, ke khiav ke xam rov qab, ntshai ntshai tsam ib pliag ces niag hlob ntawd ho raws qab los thiab. Nkauj Noog los txog ntua es yuav lem los mus rau ntawm lub hoob nab. Thaum Nkauj Noog lem kiag ua cas Nkauj Noog txawm phoom kiag ib tug neeg. Nkauj Noog tsis nco qab ceev faj ces Nkauj Noog yuav luag ntog. Tus neeg ntawd txawm muab Nkauj Noog tuav kiag kom Nkauj Noog txhob ntog. Nkauj Noog tseem tsis tau npaj yeej ces Nkauj Noog twb tsis tau los mus ntsia tus tib neeg ntawd. Tus neeg ntawd txawm saib kiag Nkauj Noog es hais tias, Au, Nkauj Noog, koj sav? Hnov kiag tus neeg ntawd lub suab, Nkauj Noog thiaj li tsa hau kiag los saib. Tus neeg ntawd twb yog Koob. Koob mas hnav tau ib ce xas los koos yiag yiag haum nkaus Koob lub cev. Koob lub ntsej muag dawb dawb, Koob mas zoo zoo nraug kawg nkaus. Cas es zoo nkaus li Nkauj Noog twb yuav zoo siab los Nkauj Noog nim tsis zoo siab. Ob, khiav nab ntsib qav ces yog yus lauj. Koob thiaj li xam kiag mus rau ntawm qhov uas Nkauj Noog khiav los, Koob thiaj hais tias, Nkauj Noog, koj khiav dab tsi na? Nkauj Noog txawm ib nyuag tig kiag rov qab mus saib, tab sis tus hlob ntawd twb tsis raws Nkauj Noog los lawm, ces Nkauj Noog thiaj tsis pom qab hais lo twg, Nkauj Noog thiaj hais tias, Tsis muaj dab tsi os. Tab sis Koob saib Nkauj Noog lub niag ntsej muag tuag tas xwb ces Koob yeej paub lawm hais tias tej zaum muaj dab tsi lawm. Koob tseem pheej ntsia mus xam xam ntawm qhov uas Nkauj Noog khiav los, xam xam ntev loo thab nim pom dab tsi li. Cas thaum lub sij hawm ntawd Nkauj Noog twb muab Koob ob sab tes tshem tawm ntawm Nkauj Noog lawm. Koob hnov Nkauj Noog muab Koob sab tes tshem tawm ntawm Nkauj Noog ces Koob thiaj li tig rov qab los ntsia Nkauj Noog. Nkauj Noog ces twb tsis kam ntsia Koob kiag li, vim tias Koob nim zoo nkaus li Koob nim txawj txawj suav hnub suav hmo es zoo zoo nraug tuaj lawm xwb. Nkauj Noog tsis kam ntsia Koob ces Nkauj Noog thiaj li tsis pom tias lub sij hawm no mas Koob ntsia ntsoov Nkauj Noog lub ntsej muag zoo zoo nkauj ntawd thiab. Cas thaum ntawd Ntxawm txawm cia li tawm hauv poj niam lub hoob nab los. Ntxawm los pom nkawd ces Ntxawm txawm ncaj qha los tuav nkaus Koob sab tes es luag ntxhi rau Koob tias, Koob, puas yog koj tos kuv ntev lawm os? Txawm ntsia kiag los mus rau Nkauj Noog ces thiaj li noog Nkauj Noog hais tias, Au, koj tuaj thiab los? Ib pliag Nkauj Noog thiaj mam li teb hais tias, Aw, kuv tuaj thiab os. Ces Nkauj Noog txawm taug kev los mus rau ntawm poj niam lub hoob nab es nkag plho rau hauv lawm. Koob sawv sawv ntawd ces Ntxawm txawm cia li muab Koob cab mus rau hauv lub phov dis lawm. Nkauj Noog los nyob rau hauv hoob nab hu xov tooj rau Ntsa Iab. Ntsa Iab, koj puas tau pw os? Ntsa Iab kuj hais hais lus hauv lub xov tooj tuaj rau Nkauj Noog tas ces Nkauj Noog thiaj teb rau Ntsa Iab tias, Kuv twb hais tias kom koj txhob nyob lig lig no ne, kav tsij mus da dej es mus pw phauj thiaj tsis sab sab, tag kis koj twb yuav mus kawm ntawv lawm. Ntsa Iab thiab Nkauj Noog nkawd sib tham ntev loo ces Nkauj Noog thiaj mam hais rau Ntsa Iab hais tias, Good night os. Nkauj Noog thiaj mam muab lub xov tooj tua es tawm rov qab los mus. Twb ntev tsawv lawm Nkauj Noog thiaj mam rov qab los txog rau hauv lub phov dis. Cas Nkauj Noog txawm hnov zoo nkaus li tib neeg mas sib ceg nrov kawg nkaus. Nkauj Noog txawm ib nyuag xam mus, ob, ua cas twb yog Zeb thiab Zeb tus tij laug nkawd ntag. Nkauj Noog ces tsis nim paub plaub mob dab tsi hlo li. Thaum Zeb pom kiag Nkauj Noog los, Zeb txawm cia li ncaj qha los rau ntawm Nkauj Noog los muab kiag Nkauj Noog rub tes, es muab kiag Nkauj Noog cab los mus rau ntawm Zeb tus tij laug ntawd. Pov, wb tseem yuav sib tua vim tib tug poj niam no xwb los? Zeb tus tij laug ntawd lub npe hu ua Pov no. Vim hmo no Zeb tus tij laug ntawd tau dej cawv ntau zog lawm, ces nws txawm los hais lus ua dog ua dig rau Zeb. Tas ntawd ces nws txawm cia li hais lus dev lus npua, hais hais ib ntsis txawm cia li hais txog Nkauj Noog, ces Zeb ntshav siab lauj, ces nkawd thiaj li sib ceg. Pov txawm luag luag ib niag qaub qaub cawv muab plhu ntsuav rau Zeb tias, Zeb, ua neeg nyob no txhob siab hlob hlob li koj mas me kwv. Kuv paub tias koj twb tsis hlub niam ntxawm lawm na. Yog tias koj tsis hlub nws lawm, koj yuav tau tso nws kev, yuav muab nws khuam cia ua dab tsi na? Yog koj twb muab tsis tau txoj kev hlub rau nws, kuj tso nws kev, lwm tus tseem xav hlub nws thiab na. Cas Zeb cia li kub kub tuaj kub txog 120 lawm, ces Zeb thiaj tias, Pov, cas koj yuav muaj plhus ua luaj li? Koj hais li ntawm koj ces txhais tau hais tias Nkauj Noog ne twb tau ua niam txiv lawm puas yog? Pov mas haj yam zoo siab haj yam luag nrov lawm thiab lauj. Nyob ntawm koj xav xwb tiag, poj niam zoo nkauj ib yam li niam ntxawm no na, koj mas ruam dhau los Zeb. Au, Zeb ces kub tshaj 120 lawm thiab lauj. Zeb txawm xa tib nrig ua nws Pov pov rhees rau hauv av. Ces Pov niag poj niam txawm los muab Pov khawm nkaus, muab Pov tsa hlo na has, ua yog Pov ces qhov ntswg ces los ntshav ntws si. Pov tus poj niam thiaj li hais rau Zeb hais tias, Kwv, yog niam ntxawm tsis thab Pov, Pov yeej tsis ua li no ib zaug li. Yeej yog niam ntxawm thab Pov lawm ntag, Pov thiaj li ua li no. Kab Lias kuj sawv sawv ntawd ces txawm hais rau Zeb ib niag muaj muaj plhus tias, Kuv twb hais koj lawm ne Zeb, tias kom koj ceev faj, koj tus niam loj ntawd tsis yog ib tug neeg txim txiaj, twb kom koj tsis mloog kuv hais li no. Zeb npau ciaj npau tuag ces Zeb tig loo los rau Nkauj Noog sib sib zog muab Nkauj Noog tuav lub xub pwg es muab Nkauj Noog diaj. Nkauj Noog, koj sim qhia rau kuv soj, koj thiab Pov nej twb tau ua niam txiv puas tsawg zaus los lawm? Koj muab kuv lub taub hau txiv tsuj kiag rau hauv av, kuv xav tsis txog tias koj yuav yog ib niag poj niam liam tag npaum li koj. Nkauj Noog ntsia ntsia Zeb chim chim rau hauv nruab siab, qhov uas Zeb iab liam Nkauj Noog xwb twb txaus lawm, ua cas nws tseem yuav saib tsis taus yus es tseem yuav muab yus cem rau teb rau chaw pom thiab. Tsam no yus twb yog niag poj niam uas nws tsis hlub lawm, txawm yus yuav qhia rau nws qhov tseeb, txawm yus yuav hais lo twg los ntshe yeej tsis nkag nws lub pob ntseg lawm. Ces Nkauj Noog thiaj li xum tsis hais ib lo lus li. Nkauj Noog tsis hais ib lo lus li no thiab mas Zeb haj yam npau taws. Zeb thiaj rov cem Nkauj Noog tias, Koj yuav qhia rau kuv los koj tsis qhia na? Koj yuav teb rau kuv los koj tsis teb na? Nkauj Noog thiaj li hais tias, Zeb, yog koj xav cem kuv xwb, tsis tas koj yuav muab hlob coj los ua ib qho kom wb tau chaw hais. Zeb sib sib zog zawm Nkauj Noog ob lub xub pwg. Niag poj niam liam, niag poj niam khib xuaj, nws twb yog kuv tus tij laug xwb na, koj tseem ua tau li no rau kuv thiab. Nkauj Noog ntsia ntsia Zeb lawm xwb, txawm yuav hais mus los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Nws twb muaj nws qhov uas nws ntseeg lawm, nws nim yuav ua cas los ntseeg yus na? Qhia rau kuv soj, koj nrog nws puas tsawg lwm lawm? Nkauj Noog thab nim quav ntsej teb Zeb. Ces thaum ntawd Pob Tsuas, Xais nrog rau Koob lawv kuj los xauj xauj txog ntawd thiab. Pob Tsuas pom Zeb ces Pob Tsuas thiaj hais rau Xais hais tias, Ntuj, ua neeg nyob es laus zus phem zus, tus poj niam twg thiaj nrog tau nws nyob? Xais thiaj teb ntua tias, Tus poj niam ntawd ces twb yog niam ntxawm los mog. Koob sawv ntawd ntsia ntsia xwb, Nkauj Noog saib ua cas tib neeg yuav los mus saib coob ua luaj li lawm. Tsam no ces tsis yog txiv nraug nab thiab niam nkauj ntsuab, yog tib pab dev thiab npua lawm xwb. Cas yus ib niam txiv es tseem yuav tuaj ua rhuav plhu ntsuav li no rau tom tej phov dim no, rau teb rau chaw pom ua ib qho tsis zoo rau teb chaws hais thiab lauj. Zeb sib sib zog muab Nkauj Noog tuav xub pwg, ces Nkauj Noog thiaj li nti kom Zeb tso Nkauj Noog los Zeb tsis kam tso li. Zeb cia liam tag zog kom Nkauj Noog cia li lees xwb. Nkauj Noog los kuj tsis kam lees vim yus twb tsis tau ua txhaum es yus yuav lees ua tus dab tsi. Xais thiab Pob Tsuas nkawd co co taub hau, Pob Tsuas thiaj hais tias, Yog no mas cas yuav mus rhuav plhu tag npaum li lauj? Nws nim xav li cas? Nws ua li no es nws tau ntsej muag no los? Nws rhuav nws ntsej muag xwb los sav? Koob sawv ntawd tib tug ntsiag to ntsia ntsia Nkauj Noog thiab Zeb nkawd xwb. Ntxawm ntshai ntshai ces Ntxawm khawm rawv Koob sab niag caj npab. Zeb ces liam tag zog Nkauj Noog tsis kam lees li ces Zeb thiaj li muab Nkauj Noog thawb kiag, Nkauj Noog ntog kiag mus rau hauv av. Pob Tsuas thiab Xais ces dhia ib teg, Ntxawm mas haj yam khawm Koob khov lawm thiab. Nkauj Noog los siab tawv kawg nkaus twb tsis kam pub ib lub kua muag poob rau teb chaws pom, tsam teb chaws ho luag yus xwb, vim yus los kuj tsis yog ib tug poj niam dawb dawb huv huv. Yus nim muab yus tus me txiv nraug Txhav Noog tso kiag pov tseg rau tom qab, es teb chaws twb muaj muaj lus hais txog yus lawm, tseem yuav kem txab rau teb chaws pom thiab ces ntshe teb chaws yuav hnyo yus xwb. Zeb mas ua heev heev kawg nkaus, nam qhi yuav los rau tom Nkauj Noog, ces kuj muaj ob peb tug txiv neej nyob ntawd cheem Zeb thiab, tsis pub Zeb los ua tej yam uas tsis raug ntsej raug muag, tsis pub Zeb los ua phem li ntawd rau poj niam. Tab sis Zeb heev heev kawg nkaus ces Zeb txawm dim plaws ntawm lawv, es nam qhi yuav los rau tom Nkauj Noog, xyov yuav los ua li cas rau Nkauj Noog li lauj. Thaum no ces Pob Tsuas thiab Xais kuj nrog ob peb tug txiv neej ntawd los muab Zeb txhom txhom. Nkauj Noog txaj txaj muag, cas es yus ib niam txiv yuav mus ua rhuav plhu tag npaum li no. Txawm tias nws tsis xav hlub yus los yeej tsis tsim nyog nws yuav muab yus cem li no rau teb chaws pom. Nkauj Noog ntsia tsis taus cov qhov muag uas ntsia ntsia Nkauj Noog ntawd, ces thaum Nkauj Noog cov niam ntxawm thiab cov niam hlob los muab Nkauj Noog tsa, es lawv los cem cem Zeb tias cas Zeb es yuav ua tej yam niag dab tsi zoo li ntawd. Ces Nkauj Noog thiaj li khaws xyeem lub sij hawm no es khiav tawm hauv lub phov dim mus lawm. Nkauj Noog tawm plaws los rau sab nraum no ces Nkauj Noog ob lub kua muag mam li ntws si. Cas yuav los ua neej nyob ntxuag kua muag li no? Ua neej nyob twb tsis muaj peb hnub zoo li, cas yuav ceeb laj ua neej nyob mus txog hnub tuag? Xyov cas tsam no ntuj nim los nag loj loj lawm thiab lauj. Nkauj Noog es lam tawm los txog rau sab nraum no xwb, twb tsis muaj khij, khij tseem nyob ntawm zeb lawm. Ab, yuav rov qab mus nqa khij hauv zeb los txaj muag dhau lawm, ces kav liam seb tsev nyob ze ze no xwb mam li khiav mus xwb lauj. Nkauj Noog ua ib pas loj loj es xav rau nruab siab hais tias, muab tag nrho txhua yam uas muaj tshwm sim nyob rau hnub no pov tseg kom tag rau ntawm lub niag phov dim no tso mam li mus. Ces ib pliag ntawd xwb Nkauj Noog cia li tso sas ntws mus rau hauv kev lus lawm. Nkauj Noog saib niag khau luj siab siab ces Nkauj Noog khiav tsis nim tau. Nkauj Noog thiaj li muab Nkauj Noog saib niag khau luj hle kiag es muab tuav rau ntawm tes es mam li khiav ko taw liab mus lawm xwb. Ntuj los nag loj loj ces Nkauj Noog kuj khiav quaj khiav quaj, Nkauj Noog twb tsis pom kev tag nrho. Xyov lub niag siab no es nim mob mob khi rhe. Yog thaum twg lawv muab tau yus lub niag siab no hloov dua lub siab tshiab, seb puas mob lawm xwb lauj. Nkauj Noog khiav los tau ib qho deb tsawv ces thaum Nkauj Noog tab tom yuav hla ib lub teeb liab, xyov ua cas teeb twb liab ploog ntawd ib lub niag tsheb tseem tab tom khiav los tso teeb siab siab rau Nkauj Noog los Nkauj Noog thab nim pom li. Nkauj Noog txawm cia li yuav tso sas ntws mus. Cas txawm muaj ib tug neeg los tuav nkaus Nkauj Noog sab tes es muab kiag Nkauj Noog chua kiag rov qab. Nkauj Noog los kuj ntshai kawg nkaus, xyov nws yog nws leej twg li, ntshai tsam tsaus ntuj chim no lawm, ntuj los nag ua luaj li thiab tsam yog tub sab xwb os. Nkauj Noog mas kuj ntshai kawg nkaus, tab sis ua cas thaum tig kiag tau los es ntsia tseeb tseeb, ua li cas tus tib neeg ntawd ces twb yog Koob xwb. Nkauj Noog cov kua muag mas tseem nrog nag sib tw poob. Koob ces chim no Koob twb ntub dej tag ib yam li Nkauj Noog lawm thiab. Koob txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, cas koj ruam ua luaj na? Koj khiav raws kev tsheb li no, koj tseem yuav hla teeb liab thiab, koj tsis ntshai li los? Koob rub kiag Nkauj Noog los ze ze rau ntawm Koob, Koob lub ntsej muag mas txhawj tag. Nkauj Noog los tseem quaj li quaj xwb. Nkauj Noog ntsia Koob, Nkauj Noog tsis nkag siab li, yog Koob xav tau dab tsi tiag. Nkauj Noog nti kom Koob tso Nkauj Noog los Koob tsis kam tso li, ces Nkauj Noog haj yam quaj lawm lauj. Nkauj Noog thiaj hais tias, Koob, koj caum kuv qab los ua dab tsi? Koj tsis pom lawv hais tias lawv twb saib tsis taus kuv, los yog koj tseem yuav yog ib tug uas yuav los ua saib tsis taus kuv thiab? Kuv yog ib tug poj niam nyob rau ntawm nej lub zais muag, liam npaum li ntawd, phem kawg nkaus puas yog? Nkauj Noog, koj to taub yuam kev lawm, kuv nim yuav los ua saib tsis taus koj li cas na? Txawm kuv yuav tau lub npe tsis zoo los kuv los ua ib tug niam zoo rau kuv tus me nyuam. Txawm kuv lub neej yuav txom nyem, lub siab lub plawv cev nqaij daim tawv npaum li cas los kuv tsis tau mus thov leej twg noj leej twg haus, cas nej thiaj saib tsis taus kuv? Kuv yeej tsis tau yuav lam mus tsuj leej twg ko taw. Nkauj Noog, koj to taub yuam kev lawm, koj yeej ib txwm tsis nkag siab kuv. Nkauj Noog ntsia Koob ob sab tes uas tuav Nkauj Noog, Nkauj Noog thiaj hais tias, Yog li qhov koj ua no yog dab tsi? Koj tuav kuv ua dab tsi? Puas yog nej txhob txwm yuav los ua saib tsis taus kuv? Tsis yog, kuv tsis tau xav li ntawd. Kuv lub neej ntshe koj twb zoo zoo siab lawm, koj yuav hnov kuv los yeej tau, yeej tsim nyog lawm. Tab sis kuv thov koj, thov tseg koj ib tug puas tau? Thov txhob ua saib tsis taus kuv, kuv tseem yuav ua ib tug niam zoo rau kuv tus me nyuam. Koj hais li koj muaj ib tug me nyuam xwb. Nkauj Noog ces quaj tag zog. Tsis yog, tsis yog li ntawd. Txij li thaum kuv tau ua lub siab phem es kuv muab nej ib txiv tub tso pov tseg, muab Nkauj Hli tso rau hauv koj lub xub ntiag, yeej tsis muaj ib hnub los yog ib hmos twg es kuv yuav tsis nco nws li. Tab sis vim kuv paub tias nws nyob rau hauv koj lub xub ntiag ces koj yuav tsis pub nws ntshai nqhis los yog tsawg txoj kev hlub, kuv thiaj tsis muaj ib qho txhawj xeeb tias tsam tsis muaj tus hlub nws. Tab sis hnub no kuv rov qab pom koj, kuv nim tuaj nug tsis tau kuv tus me nyuam moo. Puas yog vim kuv tsis tau ua nws ib leej niam es koj thiaj li tsis kam qhia rau kuv hais tias kuv tus me Nkauj Hli mus rau qhov twg lawm os Koob? Puas yog tiag mas? Txij hnub koj ncaim ntawm wb ib txiv tub mus, koj yeej tsis tig rov qab los ntsia wb ib muag li. Koj puas tau xav tau tias Nkauj Hli xav tau ib leej niam npaum li cas? Nkauj Hli quaj nrhiav niam rau ub rau no, nrhiav niam lub xub ntiag. Yeej muaj tseeb tiag tias Nkauj Hli nyob rau hauv kuv lub xub ntiag, kuv yeej tsis pub nws ntshai nqhis, tab sis Nkauj Hli yeej tseem xav tau ib leej niam. Vim txoj kev quaj nrhiav niam xwb Nkauj Hli thiaj li yuav luag tso kuv tseg. Koj yeej tsis pom wb ib txiv tub caum koj, wb caum koj mus txog ntua pem tshav nyob hoom, koj yeej tsis tig ib muag rov qab los ntsia wb kiag li. Koj lub niag siab yeej tso tau wb ib txiv tub tseg lawm tiag tiag. Es hnub no kuv rov qab pom koj, puas txaus kuv ntseeg mas tias koj tuaj nrhiav wb tus me nyuam? 10 lub xyoo uas tag los lawm koj puas noog wb ib txiv tub moo? Cas koj lub niag siab thiaj xav tau tias wb ib txiv tub nim tsis yuav koj ua niam no na? Kuv ua kab ua noog cawm nws, wb tus me ntxhais me me loj tsis taus li, tsis muaj leej niam nyob ntawm ib sab, kuv twb tsis paub yuav ua li cas tag nrho. Me nyuam twb tsis muaj niam, kuv twb tsis muaj poj niam. Yog kuv tseem plais wb tus ntxhais thiab, xyov kuv yuav ua cas ua neeg. Kuv thiaj li tau nrhiav neeb nrhiav yaig, ua txhua tsav txhua yam, muab wb tus ntxhais pauv rau npe tshiab, muab wb tus ntxhais mus nrhiav dua niam qhuav txiv qhuav tshiab, muab siav ciaj pauv siav tuag cawm kom tau wb tus ntxhais nrog kuv nyob. Yeej los tau 10 xyoo no lawm tiag, tab sis muaj 10 hnub nyob rau ntawm 10 xyoo ntawd, koj yeej paub zoo ne puas yog? 10 hnub ntawd yog 10 hnub uas kuv tsis paub qhia rau kuv tus me nyuam hais tias nws niam mus qhov twg lawm. Ua cas luag muaj niam, kuv tus me nyuam tsis muaj niam? Yog nws niam lam tuag ib pawg av lawm, kuv kuj ua zoo qhia. Nkauj Noog quaj ntsiag to txias zias, ua cas yus nim yuav ua txhaum lub ntuj lub teb lawm tiag tiag li os. Ua txhaum rau Koob nkawd ib txiv tub, ua txhaum rau Zeb, los tseem ua txhaum rau Ntsa Iab thiab. Koob txawm rov hais tias, tab sis kuv twb tsis paub tias kuv yuav qhia kuv tus me nyuam li cas, tias nws niam muab nws tso pov tseg mus ua dua ib lub neej tshiab, mus yuav dua ib tug txiv tshiab, mus muaj dua me nyuam tshiab. Kuv qhia puas tau nws mas? Es hnub no koj tseem hais tias koj tuaj noog nws moo, cas koj siab yuav zoo ua luaj? Nkauj Noog ces co hau nto xwb. Es tsam no ne, puas tsim nyog Nkauj Zoo paub tias tus poj niam siab zoo zoo uas Nkauj Zoo hais ntawd yog tus poj niam uas tso tau Nkauj Zoo tseg, tso tau kuv tseg, khiav tuaj ua lub neej vam meej, khiav tuaj raws tus neeg nplua nuj, vim tias nws txiv txom nyem xwb. Nkauj Noog qi kiag Nkauj Noog ob lub qhov muag. Nkauj Noog cov kua muag ces nim ntws los nrog nag sib tw poob. Nkauj Noog thiaj hais tias, Koob, kuv thov koj txhob hais lawm. Vim li cas koj mloog tsis tau li los? Ua siab ntev mloog mas thiaj paub tias tus txiv neej uas koj muab tso cia puas nyob lub neej kaj siab lug li koj txoj kev xav, puas nim yuav noj qab pw sov, puas nim yuav txhob txwm ua saib tsis taus koj. Cas koj yeej ib txwm tsis nkag siab kuv? Nkag siab kuv thiab mas. Nkauj Noog ua ib pas loj loj tag ces Nkauj Noog mam li hais tias, yog li ntawd, koj xav li cas rau kuv hnub ib? Tos kuv tsis noog nej ib txiv tub moo, vim yog kuv tsis xav kom luag tej. Kuv ua dab tsi yeej tsis tau li os Koob, kuv yeej tsis muaj xiv ua ib yam dab tsi hlo li. Tub yeej rau txim rau kuv los txog rau niaj hnub nim no los mas. Xyov cas ntuj es nim los los nag kawg li rau ob niag. Ob niag ces nim sib ceg ob niag npliag nplaws. Los yog koj tseem yuav kom ntuj rau txim npaum li cas rau kuv ntxiv thiab thiaj li zoo koj siab os Koob? Koob ntsia ntsia Nkauj Noog ntev loo, Koob thiaj tias, tsis muaj hnub kuv yuav zoo siab li hov. Nkauj Noog ntsia ntsia Koob ntev tsawv. Yog li ntawd no ces, thov koj, kuv xav pom Nkauj Zoo ua zaum kawg, kuv yuav tsis tuaj cuam tshuam nej ib txiv tub ntxiv lawm. Xyov nim no Koob lub siab nws muaj nws dab tsi nyob rau hauv li lawm lauj, tsuas yog hnov tau hais tias mob mob tag kev xwb. Koob thiaj hais tias, koj hais tiag los? Yog li ces nrog kuv mus. Tab sis tsis yog hmo no, kuv tsis xav pom Nkauj Zoo zoo li no, kuv tsis xav kom nws pom kuv zoo li no. Yog koj xav pom Nkauj Zoo, kuv tsuas muab sij hawm rau koj hmo no xwb. Yog koj tsis mus ntsib Nkauj Zoo hmo no, koj yuav tsis muaj caij nyoog ntxiv lawm. Ntuj aw ntuj aw, nim los los nag kawg li rau ob niag. Nkauj Noog xav xav ntev loo, ces Nkauj Noog thiaj li ua ib siab nrog Koob los mus rau tom Koob lub tsheb. Liam tsis liam los luag yeej hais tias yus liam lawm. Yog yus tsis tau ua txoj kev txhaum ntawd yus yuav mus ntshai ua tus dab tsi? Nkawd los txog ntua rau tom Koob lub tsheb, Koob thiaj nias kom Koob lub qhov rooj tsheb qhib. Ces Koob txawm los qhib lub qhov rooj tsheb uas nyob rau ntawm Koob ib sab tsav tsheb rau Nkauj Noog. Ces Nkauj Noog txawm cia li los sawv rau ntawm lub qhov rooj tsheb uas nyob rau nram qab. Nkauj Noog txawm hais rau Koob hais tias, kuv mam li zaum sab nram no. Koob thiaj hais tias, tsis tau, kuv tsis yog koj tus qhe tsav tsheb na. Nkauj Noog ntsia ntsia Koob ces Nkauj Noog thiaj hais tias, tab sis kuv zaum tsis tau nrog koj pem ko. Vim li cas thiaj tsis tau? Vim nws tsis zoo nkauj thiab koj yeej paub yog vim li cas. Koob txawm ua kiag ib pas ces thiaj hais tias, cia ua li no, kuv mam li ua tus lav. Koj yuav lav tau li cas no? Tau kawg mas, mloog kuv hais ib zaug thiab. Puas tau? Nkauj Noog es nim tsis xav cam Koob ntxiv lawm. Yeej yog tiag, Nkauj Noog yeej ib txwm tsis mloog Koob hais li thiab. Nkauj Noog los sawv rau ntawd ntsia ntsia Koob lub tsheb xwb, Nkauj Noog tsis nkag mus rau hauv li. Koob thiaj tias, tsuag tsuag mas. Nkauj Noog mam li hais tias, kuv ntub ntub dej es tsam kuv ua koj lub tsheb tsuas lawm ne. Tsis ua cas li os, kuv twb ntub thiab ne. Tsuag tsuag na. Nkauj Noog thiaj li ua ib siab es nkag mus rau hauv Koob lub tsheb, Koob thiaj los tsav tsheb rau nkawd mus. Nyob rau hauv Koob lub tsheb mas Koob nim tso cua kub li kub, tab sis ob niag ces zaum ob niag txias zias xwb. Nkauj Noog es ib siab nim zoo zoo siab hais tias Yus tus me nyuam tseem muaj txoj sia nyob, zoo siab kawg nkaus uas paub tau lawm hais tias Nkauj Zoo tus me nyuam uas ntxim ntxim hlub ntawd ces nws twb yog yus tus me nyuam lawm tiag. Tab sis ua cas ib siab es mob mob rau puag hauv nruab nrog, cas es yus nim yuav los ua Zeb laus li no. Zeb twb tsis hlub yus ib qho hlo li, los ua cas nws tseem txhob txwm ua yam saib tsis taus yus, yeej tsis txuag yus lub ntsej muag ib nyuag qho hlo li. Nkauj Noog lub kua muag yuav poob lauj, ces Nkauj Noog thiaj li tig kiag Nkauj Noog lub ntsej muag es mus ntsia sab nraum lub qhov rai. Nkawd nyob ob niag ntsiag to, tsuas hnov nkawd lub plawv dhia thiab ua pa xwb. Thaum Koob los nres kiag lub tsheb ces Nkauj Noog thiaj li so kiag kua muag. Koob los qhib lub qhov rooj tsheb rau Nkauj Noog, ces Nkauj Noog thiaj maj mam tawm hauv Koob lub tsheb, es nkawd taug kev ob niag ntub ntub dej los mus rau ntawm Koob lub qhov rooj. Koob los qhib tau Koob lub qhov rooj tsev ces Koob qhib lub qhov rooj rau Nkauj Noog. Nkauj Noog ces xav tsis tag li lawm lauj, ntshai ntshai kawg, ces Nkauj Noog thiaj li tsis nkag mus rau hauv li. Koob ntsia ntsia Nkauj Noog ntev loo, Koob thiaj hais tias, Koj pheej xav dab tsi na? Nkag mus hauv tsev mas. Nkauj Noog ntsia ntsia Koob, Nkauj Noog thiaj hais tias, Koob, koj puas kam mus hais Nkauj Zoo tuaj, kuv mam nyob nraum no tos nws xwb. Koj lub siab phem npaum li ko los? Koj yuav kom kuv ua li cas mas? Kuv dag tsis tau Nkauj Zoo tshaj qhov no lawm, kuv tsis xav kom Nkauj Zoo paub hais tias tus poj niam liam no yog Nkauj Zoo niam. Koob ces ntsia Nkauj Noog nruj nruj kawg, Koob thiaj hais tias, Hauv koj lub siab xav tau li ko xwb los? Es koj yuav kom kuv ua li cas? Koj twb tsis qhia rau kuv, koj muab xim muab cai tau npaum li cas rau kuv, kuv yuav ua li cas rau Nkauj Zoo thiaj zoo? Li cas los yeej tau, mus hauv tsev mas. Nkauj Noog xav tsis tag li ces Nkauj Noog tsis ua ib ruam li lauj. Koob siab tsis ntev li lawm ces Koob thiaj li nthos nkaus Nkauj Noog sab tes es muab Nkauj Noog rub nkag mus rau hauv tsev lawm. Nkawd nkag los rau hauv tsev, Koob muab lub qhov rooj kaw rau ces Koob thiaj muab Nkauj Noog sab tes tso. Koob thiaj hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, koj mus zaum tso, koj ntub nag tag lawm, kuv mam li mus nqa phuam los rau koj. Koob hais tag li ntawd xwb ces Koob txawm cia li taug kev mus rau tom txaj lawm. Nkauj Noog sawv sawv ntawd ntev loo, Nkauj Noog mam li taug kev los rau ntawm lub xauv fam es ntsia ntsia lub xauv fam ntev ntev. Ab, yuav zaum los tsis zaum ne, yus es ntub dej tag npaum li no, kav liam seb tsam ib pliag Koob lub xauv fam ntub dej tag lawm, ces Nkauj Noog txawm cia li los sawv rau ntawd xwb. Ib pliag ntev tsawv ces Koob thiaj mam li tawm los, tab sis Koob twb mus hloov khaub ncaws tiav tag lawm. Koob txawm mus hloov tau ib lub tsho ywj nrog rau ib lub ris ywj dawb dawb. Tsam no mas Koob haj yam dawb, Koob mas zoo zoo nraug mus rau Koob ib seem lawm thiab lauj. Nkauj Noog ces sawv ntawd, Nkauj Noog ob lub plhu mas liab ploog xwb. Koob thiaj nqa txoj phuam hauv Koob lub txaj tawm los rau Nkauj Noog, Koob thiaj hais tias, Nkauj Noog, muab so koj. Nkauj Noog txawm txais txoj phuam ntawd coj los so so Nkauj Noog cov plaub hau. Ces Koob ntsia ntsia Nkauj Noog, Koob thiaj hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, kuv saib koj no heev lawm, kuv twb npaj tau ib co khaub ncaws nyob rau hauv kuv lub chav dej, koj mus da dej thiab hloov khaub ncaws tso. Cas Nkauj Noog txawm hnov Nkauj Noog lub siab dhia ceev ceev tuaj lawm. Ib pliag Nkauj Noog mam li teb rau Koob hais tias, Tsis ua cas, kuv twb tsis no. Koob tseem ntsia Nkauj Noog tag zog, Koob thiaj tias, Yog koj tsis mus, kuv coj koj mus tiag hos. Nkauj Noog ntsia ntsia Koob xwb ces Koob txawm txav los ib nyuag ze zog Nkauj Noog es hais tias, Koj puas mus na? Nkauj Noog tsis nti li ces Koob thiaj yuav luag tuav Nkauj Noog sab tes. Nkauj Noog thaub qab kiag es zais kiag Nkauj Noog ob sab tes rau nraum Nkauj Noog lub nraub qaum. Nkauj Noog thiaj hais tias, Kav liam kuv ua Koob, kuv tsis no, thiab kuv yeej tsis ua cas li os. Cas koj yuav hais lus nyuaj luaj ne? Koj tseem yuav kom kuv nqa koj mus tod thiab los? Nkauj Noog ntsia Koob, Koob lub ntsej muag qhia tau rau Nkauj Noog hais tias Koob tsis yog hais dag. Ab, cas niag Koob no es yuav ua luaj li lauj? Cas nws yuav tsis paub li los cas? Ib ces Nkauj Noog twb ntshai ntshai nws, ob ces Nkauj Noog twb ntshai ntshai Nkauj Noog lub siab, peb ces twb yuav yog kev txhaum los ho. Koob rov qab ib ruam los rau tom Nkauj Noog, Nkauj Noog thiaj rov qab thaub qab kiag es hais tias, Txhob los tom no lawm, kuv twb tsis no na Koob. Koob ces tseem ntsia Nkauj Noog nruj nruj tsis ntsais muag li, Koob thiaj tias, Puas yog koj ntshai kuv xwb? Txhob ntshai, kuv yeej tsis ua cas rau koj li os. Yog tias koj ntshai, kuv mam li tawm mus nyob nraum zoov, koj muab qhov rooj xauv los yeej tau na. Thaum ub wb twb yog niam txiv, kuv nim muaj dab tsi txaus ntshai na? Nkauj Noog xav xav ntev loo, yog li Koob hais lawm, yus twb yog nws niag qub poj niam xwb, nyaj nws yuav tsis xav li cas rau yus lawm. Nkauj Noog thiaj hais tias, ces kuv siv lub hoob nab visitor xwb los tau. Koob ntsia ntsia Nkauj Noog, Koob thiaj hais tias, cas koj yuav ua nyuaj luaj ne? Koj tsis paub koj tus kheej li los? Koj twb yog ib tug noog nkag tawb lawm na tsam no na. Yog kuv yuav ua li cas rau koj, koj txawm yuav nyob qhov twg los kuv yeej ua tau rau koj tag nrho. Lub no yog kuv lub tsev na. Kuv tsis yog txhais li koj, lub ntawd yog koj lub personal hoob nab, kuv yuav tau. Nkauj Noog twb hais tsis tau tag, Koob twb teb kiag Nkauj Noog tias, kuv lub hoob nab tsis muaj dab tsi li os. Txhob ntshai mas, kuv yeej tsis muaj security camera li os. Thiab tsis tag li ntawd los, txhua yam ntawm koj kuv tseem nco tau tag nrho. Kuv yuav nyiag thaij ua dab tsi na? Thaum koj tus kheej kiag twb nyob ntawm no lawm ne. Koj... Ces Nkauj Noog thiaj li cheem kiag Koob hais tias, tau lawm, txhob hais lawm, kuv mus tam sim no lawm. Ces Nkauj Noog cia li taug kev ceev ceev mus rau tom Koob hoob lawm. Nkauj Noog nkag plho rau hauv ces Nkauj Noog muab lub qhov rooj kaw kiag rau, Nkauj Noog mam li ua ib pas loj loj. Cas tseem yuav ua kom nws hais tau tej cov niag lus zoo li ntawd thiab lauj? Nkauj Noog tig los es muab lub qhov rooj xauv rau, ces Nkauj Noog mam li nkag mus rau hauv Koob lub hoob nab. Nkauj Noog saib Koob lub hoob nab, o, yeej yog li Koob hais lawm, cas yuav qhuav qhawv tsis muaj ib yam dab tsi hlo li, muab tu tau zoo zoo kawg nkaus. Cov khoom uas nyob rau hauv Koob lub hoob nab no ces yog tib co khoom uas tsis tsim nyog tso rau xwb. Nkauj Noog da dej ib pliag xwb ces ua cas ntuj los nag hlob hlob tag kev lawm. Xob mas sib tua sib tua nrov nroog diaj. Nkauj Noog yeej ib txwm tsis nyiam nag thiab tsis nyiam xob nroo. Cas es xob yuav nroo nrov tag npaum li, Nkauj Noog twb ntshai ntshai kawg lawm los Teeb es tseem ib ntsais ib ntsais zoo nkaus li Teeb yuav tuag thiab. Nkauj Noog ntshai ntshai ces Nkauj Noog da dej tsuag tsuag es muab txoj phuam los npua kiag Nkauj Noog. Nkauj Noog tawm plaws hauv lub sav xwb ces Teeb tuag kiag lawm lauj. Nkauj Noog ceeb thiab Nkauj Noog ntshai ua cas yuav tsaus ntuj tag npaum li no lawm. Nkauj Noog txawm xuas lub qhov rooj hoob nab xuas xuas tau ces Nkauj Noog thiaj li khiav tawm los. Xyov tsaus ntuj tag npaum li no Nkauj Noog twb tsis pom kev li. Zoo qhov uas Koob lub hoob txaj no yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav dawm tau yus kev li. Nkauj Noog txawm maj mam taug kev li qhov uas Nkauj Noog nco tau es los mus qhib Koob lub qhov rooj txaj, ua cas puag ta tseem pom kev es yuav mus liaj yooj yim ua luaj. Tsam no tsaus ntuj nti li no yuav mus qhib nyuaj tag npaum li. Teb tsawv ces Nkauj Noog mam li qhib qhib tau es khiav tawm hauv Koob lub txaj los. Nkauj Noog tawm tau los rau sab nraum no los tsaus ntuj nti xwb twb tsis pom kev li. Ua cas Nkauj Noog txawm cia li hnov zoo nkaus li Zeb hu Nkauj Noog ib suab. Nkauj Noog lub siab poob nthav, Nkauj Noog ntshai kiag. Ua, tuag lauj, tsis yog Zeb twb raws yus qab tuaj txog ntawm no lawm los? Yog nws tseem pom yus zoo li no thiab, yeej kawg nws muab yus tua xwb os. Yog li ntawd Koob ne, tsam nws twb muab Koob tua ua ntej lawm os. Ua, zaum no yuav ua cas? Nkauj Noog txawm ib nyuag tig mus xam lub suab ntawd, tsaus ntuj nti xwb twb tsis pom dab tsi hlo li. Cas thaum Nkauj Noog tig ntawd Nkauj Noog txawm cia li npleem, cas zoo nkaus li Nkauj Noog cia li yuav vau. Nkauj Noog txawm xav rau nruab siab hais tias txawm tsis tuag rau Zeb tes los ntog zaum no ces kawg tuag lauj. Nkauj Noog qw ib suab vau kiag. Tab sis Nkauj Noog kuj vau hlo rau ib tug neeg lub xub ntiag xwb. Lub sij hawm no ua cas Nkauj Noog txawm rov qab hnov Zeb hu Nkauj Noog ib suab, zoo nkaus li tseem ua pa sov so kub lug rau ntawm Nkauj Noog lub pob ntseg. Nkauj Noog ntshai ces Nkauj Noog thiaj li nti es sib sib zog thawb tus neeg ntawd los ua cas tus neeg ntawd es tsis tso Nkauj Noog li thiab. Zoo li Nkauj Noog ntshai ntshai kawg nkaus ces Nkauj Noog txawm sib sib zog qw thiab sib sib zog thawb tus neeg ntawd. Tus neeg ntawd los kuj sib sib zog muab Nkauj Noog txhom. Nkauj Noog cia li qw tas zog kom Zeb tso Nkauj Noog. Thaum tus neeg ntawd hnov Nkauj Noog hu Zeb lub npe ces nws txawm cia li tsis txhom Nkauj Noog lawm, es nws maj mam muab Nkauj Noog rub los ze ze nws ces nws thiaj hais tias, Nkauj Noog, txhob ntshai na, kuv xwb os. Thov txim kuv ua koj ceeb lawm, kuv tsis ua li cas rau koj li, txhob ntshai. Thaum Nkauj Noog hnov kiag tias lub suab ntawd yog Koob, tus neeg ntawd twb yog Koob xwb, Nkauj Noog thiaj li tsis nti lawm. Nkauj Noog lub ntsej muag ces twb tawm fws lug, Nkauj Noog lub siab ces tshee li tshee, tab sis ua cas Koob lub suab, Koob tus tib neeg uas sawv rau ntawd txawm cia li ua rau Nkauj Noog lub siab kaj lug, txawm cia li ua rau Nkauj Noog lub siab ntaug kiag ntawm txoj kev ntshai. Ua cas zoo yam li lub ntiaj teb no cia li tshav ntuj nrig, tab txawm tias nraum zoov tseem los nag hlob li hlob los Nkauj Noog lub siab ces nim kaj lug. Cas yuav zoo nkaus li Koob yog ib tug ntsuag kub tub cawm seej es yuav los pab Nkauj Noog ntawm lub zos dab ntawm ib tug npau suav phem uas Nkauj Noog twb tau mus nyob tau 10 xyoo no lawm. Nkauj Noog txawm cia li quaj kua muag ntws si. Lub kua muag uas tau muab kaw cia los lawm ntev ntev tag kev ces nws cia li tawm los ua yam tsis txaj muag rau Koob li lawm. Ces Nkauj Noog cheem tsis tau Nkauj Noog lub siab, Nkauj Noog cia li muab Koob khawm kiag es pw nthi rau hauv Koob lub xub ntiag. Nkauj Noog cia li quaj, Nkauj Noog cov kua muag txawm cia li los mus ntxaum rau Koob lub tsho ntawm Koob lub xub ntiag. Koob kuj sawv ntawv tsis nti li, cia Nkauj Noog khawm kom zoo Nkauj Noog lub siab. Cas es twb nim ntev npaum li no lawm los Koob lub cev tseem sov so, Koob tus ntxhiab tseem tsw tsw qab li Koob tus puag thaum ub. Tsam no ces kav liam lauj, yuav txhaum yuav npam los kav liam, zoo siab cia lub ntuj rau txim, txawm yuav zoo li cas los cia ua ib zaug txhaum lauj. Nkauj Noog quaj quaj rau hauv Koob lub xub ntiag txaus ces Nkauj Noog mam li hais rau Koob hais tias, Koob, kuv hnov Zeb. Koob txawm ua kiag ib suab los cheem Nkauj Noog. Tsis muaj dab tsi os Nkauj Noog, koj ua sab ntse xwb. Ces Nkauj Noog thiaj li ntsiag to lawm. Ntev tsawv ces Koob mam li hais tias, Nkauj Noog, cas koj thiaj ntshai Zeb? Nws ua li cas rau koj? Hnov Koob hais li no ces Nkauj Noog thiaj mam li maj mam muab Koob tso. Cas Nkauj Noog txawm teb tsis tau Koob li. Koob thiaj rov hais tias, Qhia rau kuv mas, koj ntshai nws ua dab tsi? Nkauj Noog ob lub kua muag cia li rov qab ntws si los lawm thiab. Nkauj Noog thiaj teb rau Koob hais tias, Tsis yog, kuv tsis ntshai nws. Tab sis Nkauj Noog ob sab tes tshee tshee, ces Koob thiaj maj mam tuav Nkauj Noog ob lub xub pwg. Nkauj Noog kuj ib nyuag nti tsis kam tab sis Koob tsis tso. Cas zoo nkaus li Koob txawm cia li hlub hlub Nkauj Noog. Nkauj Noog, koj ntshai Zeb npaum li ko diam los? Nkauj Noog txawm ua kiag ib pas, tas ces Nkauj Noog thiaj hais tias, Tsis yog, koj to taub yuam kev lawm xwb, tsis yog li qhov koj xav. Koj tsis kam qhia rau kuv los Nkauj Noog? Ntev loo ces Nkauj Noog thiaj mam li teb Koob hais tias, Ntawm kuv lub neej, nws tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav tsim nyog koj yuav paub, vim nws yog kuv lub neej. Txawm nws yuav zoo li cas los nws yog kuv lub neej. Tsaus tsaus ntuj ces Koob thiaj li tsis pom Nkauj Noog cov kua muag teev yees nyob rau hauv Nkauj Noog ob lub qhov muag. Nkauj Noog thiaj mam li rov hais rau Koob hais tias, Vim yog kuv txoj hmoo, kuv thiaj tau los nyob lub neej zoo li no. Koob, koj mus coj Nkauj Zoo los rau kuv saib, thov koj muaj lub sij hawm rau kuv, hlub kuv tus me nyuam ib zaug li kuv yog nws ib leej niam xwb ces kuv yuav tsis tuaj cuam tshuam nws ib txiv tub lub neej ntxiv lawm. Mob mob Nkauj Noog lub taub hau kawg nkaus li lawm lauj. Nkauj Noog ces cheem cheem Nkauj Noog tus kheej kawg nkaus, tsis xav pub Koob paub hais tias Nkauj Noog lub paj hlwb twb yuav tawg. Koob ntsia ntsia Nkauj Noog, vim Koob yeej paub lawm hais tias twb mob mob Nkauj Noog lub taub hau kawg li lawm. Nkauj Noog, koj yeej ib txwm tsis ua Koob, kuv thov koj txhob hais dab tsi hlo li, thov koj mus coj Nkauj Zoo los rau kuv saib xwb. Koob ces ntsia Nkauj Noog tag zog lawm xwb. Nkauj Noog txawm muab Koob ob sab caj npab tuav kiag. Thov koj mus coj Nkauj Zoo los kuv saib Nkauj Zoo na. Kuv nco nco kuv tus me nyuam heev li os Koob. Nkauj Noog hais tag los ntawd xwb ces Nkauj Noog lub qhov muag qi nti. Nkauj Noog txawm cia li vau hlo rau Koob es tsis hnov li lawm. Koob puag kiag Nkauj Noog rau xub ntiag ces txawm muab Nkauj Noog tsaws hlo. Nkauj Noog lub cev ces kub li kub xwb. Nkauj Noog. Cas thaum lub sij hawm ntawd fais fab txawm cia li rov qab cig kiag lawm, ces Koob thiaj muab Nkauj Noog nqa los pw rau ntawm lub xauv fas. Koob txawm ceeb nrooj mus muab tau ib txoj phuam es nqa txoj phuam ntawd coj los so Nkauj Noog lub ntsej muag. Ces thaum no Koob thiaj mam li ntsia los mus rau Nkauj Noog tej xub pwg, es pom Nkauj Noog ob lub xub pwg cov nqaij doog tag. Koob tom kiag Koob cov kaus hniav ruaj ruaj es hnyav zog ua lub niag ntsej muag npau npau taws. Tom qab Koob so Nkauj Noog tag, es Koob ua tau ib co kua tshuaj los mus muab hliv rau Nkauj Noog haus tag, ces Koob thiaj mam los zaum rau ntawm lub xauv fas ib niag npau npau taws. Ntev loo ces txawm muaj ib tug me nyuam tub hnub nyoog li ntawm 16 xyoo maj mam tawm tom txaj los. Tus me nyuam tub ntawd yog Tub Npis, nws yog tus koob kos tuaj zov Nkauj Zoo rau hmo no. Nws los xam xam ces thiaj pom Koob zaum rau ntawm lub xauv fas, ces nws thiaj hu ntxhi rau Koob hais tias, Tij Koob, kuv mus lawm. Koob tig los pom nws ces Koob txawm ncaws hau rau nws, nws thiaj li tso sa ntws los rau ntawm lub qhov rooj qhib kiag es tawm mus lawm. Tus me nyuam tub no yog Koob lawv tus neighbor nyob kiag rau sab tod xwb. Nkauj Noog tsis nco qab tau 2 xuab moos ces Nkauj Noog mam li maj mam rua Nkauj Noog ob lub qhov muag es tsim rov qab los. Koob tseem zaum rau ntawm lub xauv fas es ntsia ntsia Nkauj Noog xwb. Xyov Nkauj Noog tsim los ces Nkauj Noog twb yuav luag tsis nco qab hais tias xyov Nkauj Noog nyob rau qhov twg li lawm. Tseem mob mob Nkauj Noog lub taub hau ces Nkauj Noog maj mam sawv na has ua cas sawv thab nim tau, twb tsis nim muaj ib lub zog li lawm. Koob ces ntsia Nkauj Noog tag zog, Koob thiaj hais tias, Tas li no lawm los koj yeej tsis hloov li yom? Tos Koob hais li no los thaum ub Nkauj Noog yeej tiv tsis tau nag. Thaum twg Nkauj Noog tiv nag tag ces Nkauj Noog cia li ua npaws, cia li ua sab ntsej hnov ub hnov no, yam dab tsi uas Nkauj Noog ntshai tshaj plaws nyob rau hauv Nkauj Noog lub siab, Nkauj Noog txawm cia li hnov yam ntawd los yog pom tus duab ntawm yam uas Nkauj Noog ntshai tshaj plaws. Ces puag ta ntawd Nkauj Noog thiaj li hnov Zeb lub suab. Tas ntawd los Nkauj Noog yeej yuav tsum tsis nco qab li ob peb xuab moos, ces Koob yeej ib txwm tsis pub Nkauj Noog tiv nag. Nkauj Noog thiaj li tig los ntsia Koob, Koob ces zaum ntawm lub xauv fas ib tug zoo zoo nraug kawg li. Koob ob lub qhov muag mas ntsia Nkauj Noog npaum nkaus li Koob twb yuav muab Nkauj Noog tom noj. Ib pliag Nkauj Noog mam li nco tau hais tias Nkauj Noog twb tsis tau hnav khaub ncaws li, tab sis Koob twb muab tau ib daim pam coj los vov Nkauj Noog. Ob, xyov fais fab twb cig thaum twg lawm. Nkauj Noog thiaj ntshai tsam Koob pom Nkauj Noog cov nqaij doog, ces Nkauj Noog txawm ib nyuag rub daim pam los vov ti nkaus Nkauj Noog lub caj dab, es Nkauj Noog thiaj mam li maj mam sawv los zaum rau ntawm lub xauv fas. Koob ob lub qhov muag ces twb tsis ntsais ntawm Nkauj Noog lub ntsej muag li. Koob thiaj hais ib niag hmo npau taws tias, Qhov ntawm koj los, qhov uas koj ntshai Zeb? Nkauj Noog thiaj ntsia kiag Koob ob lub qhov muag, Koob mas ua ob lub qhov muag ntse ntse nyaum nyaum tuaj rau Nkauj Noog. Nkauj Noog tsis teb Koob ces Koob thiaj rov hais tias, Ua cas kuv tsis tau taub koj li? Koj nyoo rau nws muab koj tsim ua dab tsi? Koj tshuav nws nqi dab tsi? Nkauj Noog tsis teb Koob ces Koob txawm sawv tsees. Nkauj Noog thiaj ib nyuag txav pob tw rau tom ntej es sib sib zog tuav daim pam. Koob txawm ib nyuag ruam yuav los rau tom Nkauj Noog ces Nkauj Noog thiaj hais tias, Koob, txhob los tom no. Koob thiaj hais tias, Ces hais los, ntawm koj yog dab tsi? Hnov Koob hais li no ces Nkauj Noog thiaj paub lawm hais tias tej zaum Koob twb pom tag lawm. Nkauj Noog txawm tuav daim pam ruaj ruaj es thiaj teb rau Koob hais tias, Tsis muaj dab tsi. Koob rov qab ib nyuag ruam los mus rau tom Nkauj Noog, Nkauj Noog thiaj hais tias, Kuv twb yog Zeb tus poj niam, ces li ntawd puas yog? Cas koj yuav ruam ua luaj li, los yog koj yeej txhob txwm ruam rau nws xwb? Koob hais li no ces Koob txawm ke hais ke taug kev los rau tom Nkauj Noog, ces Nkauj Noog twb tsis nco qab pom Koob taug kev los rau tom Nkauj Noog thiab. Yog li kuv noog koj soj, koj yuav tau kuv, kuv twb tsis tau ua li cas rau koj li ne, koj twb nrauj tau kuv ne, cas koj thiaj nrauj tsis tau nws? Lo lus kawg no ces Koob twb muab Nkauj Noog tuav kiag xwb pwg es muab Nkauj Noog tsa sawv. Nkauj Noog tsis nco qab ceev faj ces Nkauj Noog ntshai, Nkauj Noog txawm huav kiag ib pas. Tsam no kuv xav paub qhov tseeb lawm, teb kuv ib los soj, puas yog koj yeej hlub nws tshaj kuv? Puas yog koj yeej ib txwm tsis tau hlub kuv li? Nkauj Noog ntsia Koob, Nkauj Noog cov kua muag cia li teev yees lawm. Koob lub ntsej muag mas mob npau taws kawg nkaus, Nkauj Noog yeej ib txwm tsis tau pom dua li. Koob zawm Nkauj Noog ob sab caj npab mob mob ces Nkauj Noog thiaj li hais tias, Koob, tso kuv ob sab tes, mob mob kuv na. Teb rau kuv mas, twb tau 10 xyoo no lawm kuv twb yeej noog tsis tau qhov tseeb tias kuv nim ua phem npaum li cas rau koj tiag, koj thiaj li khiav kuv mus, koj thiaj ua siab muab kuv nrauj kiag. Es yog zoo li no, Zeb twb tsis hlub koj ne, cas koj ho nyob tau? Nkauj Noog tsuas yog tau lub ntsia ntsia Koob kua muag teev yees, twb yeej teb tsis tau Koob ib los li. Koob thiaj rov hais tias, Teb los na has. Koob ob lub qhov muag ces zoo nkaus li ib rab riam ntse ntse yuav chob Nkauj Noog ob lub qhov muag lawm xwb. Nkauj Noog lub siab ces dhia pig poog pig poog, twb ua tsis tau ib suab li. Cas koj thiaj teb tsis tau? Yog koj teb tsis tau, ces wb ib txiv tub yeej ib txwm tsis muaj nqis rau koj li. Nkauj Noog ntsia Koob ob lub qhov muag, Nkauj Noog ob lub qhov muag ci npla twb tsis ntsai, cas Nkauj Noog ob lub kua muag cia li ntws si lawm. Txawm yuav mob mob lub siab ua luaj los Nkauj Noog twb hais tsis tau ib lo twg rau Koob li, vim lub caij lub nyoog nws twb dhau los lawm ntev ntev kawg nkaus, twb nim tig tsis tau rov. Nkawd sib ntsia ntev ntev ces Nkauj Noog thiaj mam li hais tias, Koob, thov koj txhob yuam kuv, kuv tsis xav raug yuam ntxiv lawm. Koob ntsia ntsia Nkauj Noog, Koob txawm hais tias, Koj twb nyiam li ntawd ne puas yog, es koj thiaj tso tsis tau Zeb tseg? Koob thiab Nkauj Noog nkawd sib ntsia ntev ntev kawg, Nkauj Noog cov kua muag ces ntws si npaum nkaus li dej nag los. Vim txoj kev mob nyob rau hauv nruab siab, vim txoj kev ruam, thiab vim leej niam txoj kev hlub xwb, es yuav mus hais li cas rau Koob? Koob thiaj rov hais tias, Tus neeg ua zoo rau koj, koj saib tus neeg ntawd tsis muaj nuj nqis, koj tsis pom tus neeg ntawd txoj kev hlub. Qhia rau kuv soj, koj ob lub kua muag puas nim yuav ntxuav tau txoj kev mob hauv kuv lub siab? Puas tsim nyog kuv mob siab los laus li no? Nkauj Noog lub siab mob mob khiv rhe, twb nim xav tsis txog tias Koob nim yuav khaws txoj niag kev chim txoj niag kev mob es nim yuav nyob los tas lub yij ceeb no, nco ntsoov lub niag pob chim ntawd tsis tso tseg. Ib me pliag ntev loo, Nkauj Noog thiaj mam li hais rau Koob hais tias, Koob, cas koj thiaj tsis mus ua koj lub neej mas? Koj yeej tsis teb kuv ib los li ne, puas tsim nyog kuv teb koj thiab? Vim kuv lub siab no, nws twb qhuav qhawv lawm xwb. Tim leej twg no? Kuv hais tsis tau ib los rau koj li os Koob. Kuv thov koj, kuv tsis xav kom koj nyob lub neej zoo li no lawm. Cia kuv ib leeg ua tus raug txim xwb puas tau? 10 lub xyoo uas tag los lawm, kuv nyob zoo nkaus li nyob hauv dab teb. Yog hnub no kuv tawm ntawm koj lub qhov rooj mus, kaj ntug tag kis ces Nkauj Noog tuag lawm, es koj mus yuav ib tug niam los rau Nkauj Zoo na. Koob ntsia ntsia Nkauj Noog ntev ntev ces Koob mam li teb tias, Qhov ntawm koj kuv twb xav los ntev lawm. Tus poj niam uas kuv yuav yuav tom ntej no, kuv ntseeg tau tias nws yuav ua Nkauj Zoo ib leej niam zoo. Kuv yuav ua kom zoo koj siab. Tsis paub xyov yog ua cas Koob cov lus no es nim ua kiag ib rab koob loj loj rhob kiag Nkauj Noog lub siab. Nkauj Noog cia li quaj quaj twb ywm, ntsia Koob tsis ntsais muag li. Ntev ntev Nkauj Noog cheem cheem Nkauj Noog lub siab, ces Nkauj Noog mam li hais rau Koob hais tias, Ua li ntawd. Nkauj Noog hais tag li ntawd ces Nkauj Noog txawm dawj Nkauj Noog tus kheej. Nkauj Noog dawj tau Nkauj Noog tus kheej ntawm Koob ces Nkauj Noog txawm muab daim pam qhwv Nkauj Noog zoo zoo. Ces Nkauj Noog txawm tig loo es yuav rov qab mus rau hauv Koob hoob mus hnav Nkauj Noog cov khaub ncaws. Ib ntsais muag xwb Koob cia li muab Nkauj Noog nthos nkaus, muab kiag Nkauj Noog rub kiag rau Koob lub xub ntiag. Tsam no ces Nkauj Noog tsav suab hlo quaj, lam hais li ntawd rau Koob xwb cas lub siab yuav mob ua luaj. Nws teb li no rau yus xwb, yus txoj sia twb yuav tu. Yog hnub twg nws mus yuav poj niam lawm tiag, ntshe yus yuav koom tsis tau ib lub ntiaj teb nrog nws. Nkauj Noog quaj quaj ces Koob thiaj muab Nkauj Noog tso, es los tuav Nkauj Noog ob lub xub pwg thiab ntsia mus rau Nkauj Noog lub ntsej muag. Nkauj Noog cov kua muag ces cas nim yuav ntws si. Koob ntsia ntsia Nkauj Noog, ces Koob txawm maj mam khoov los. Thaum no ces Koob thiab Nkauj Noog nkawd ob lub plawv dhia, ces nim nrov npaum nkaus li ntiaj teb no tej me suab paj nruag. Cas es neeg ntiaj teb no txoj me kev sib hlub es nim yuav mus muaj zog ua av yuav qeeg tiag tiag. Thaum Koob nrauv muag kiag los mus ntsia Nkauj Noog daim di ncauj, ces Koob txawm yuav muab Nkauj Noog hnia. Cas Nkauj Noog txawm qi muag kiag es txawm los ob lub kua muag loj loj kawg thiaj li ua rau Koob nres kiag ntawd. Nkauj Noog hnov Koob lub plawv dhia nrov nrov, Koob ua pa kub lug rau Nkauj Noog xwb. Nkauj Noog ntshai ntshai Nkauj Noog lub siab thiab Nkauj Noog ntshai ntshai Koob ces Nkauj Noog txawm cia li quaj twb ywm lawm. Thaum pom Nkauj Noog zoo li no, Koob ces ua pa hlob pa yau nres nrees ntawd xwb, nti tsis tau li lawm. Ntev tsawv Nkauj Noog ces los kua muag tag zog, Nkauj Noog thiaj mam maj mam rov qab rua Nkauj Noog ob lub qhov muag es los mus ntsia Koob daim di ncauj uas nyob ze ze rau ntawd. Koob daim di ncauj mas zoo zoo nraug kawg nkaus. Koob cheem cheem Koob lub siab, ces Koob txawm tos kiag Koob daim di ncauj sab hauv, ces txawm feej hlo ntawm Nkauj Noog lawm. Zoo nkaus li Koob chim chim kawg, Koob txawm muab Koob sab tes laug mus npuaj kiag rau tim phab ntsa, es khoov kiag muab kiag Koob lub hauv pliaj los nias kiag rau ntawm Koob sab tes laug, ces Koob txawm ua kiag ib pa loj loj. Thaum lub sij hawm ntawd Koob sab tes xis nyem kiag ua ib lub nrig. Koob txawm rov qab ua pa loj loj dua. Nkauj Noog ces sawv ntseg ntseg ntawd thiaj ntsia los rau Koob, ab, cas hlub Koob ua luaj li thiab lauj. Nkauj Noog nim twb tsis paub tias Koob xav dab tsi rau hauv siab li, tab sis ua cas zoo nkaus li Koob twb nyeem tau Nkauj Noog lub siab zoo zoo kawg. Thaum Nkauj Noog tab tom yuav rhais ruam los rau tom Koob, Koob thiaj cheem Nkauj Noog tias, txhob los tom no, kub tseem, kub heev. Nkauj Noog ces nres kiag, cas Koob yuav paub Nkauj Noog lub siab zoo ua luaj. Nkauj Noog thiaj hais tias, Koob, kuv thov txim. Nkauj Noog mloog Koob lub plawv dhia ntev ntev kawg, ces Koob mam teb Nkauj Noog tias, Nkauj Noog, mus hnav khaub ncaws. Nkauj Noog ntsia ntsia Koob, Nkauj Noog twb ua tsis tau ib ruam li. Ntev ntev Nkauj Noog tsis mus thiab ces Koob thiaj tig rov los rau tom Nkauj Noog. Koob twb ua lub niag ntsej muag npau npau taws dub nciab xwb los xyov yog ua cas nws nim ua tau tus me plhu hiav nciab los thaj ntawd nws nim zoo zoo nraug mus rau nws ib seem lawm thiab lauj. Nkauj Noog ces twb tsis nim nco qab chim rau nws lub niag ntsej muag dub nciab ntawd hlo li. Koob ob lub qhov muag ces muab Nkauj Noog ob lub qhov muag thiab lub ntsej muag ntes zoo zoo cia, Koob thiaj hais tias, Koj tsis mus los? Koob hais tag kiag li ntawd ces Koob txawm ua kiag ib ruam los mus rau tom Nkauj Noog. Nkauj Noog thiaj li tsim dheev tshais kiag Koob, ces Nkauj Noog txawm thauj qab kiag es tso sa ntws khiav mus rau hauv Koob hoob lawm.